Shalom, Shalom. dihamu amanami, inanami, na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na punguno aing di bagas joron, suak songoni na maddohoti parmingguonon di bagas nabi, tapahohomah, tapasada ma roha dohot pikirata, asa tapukka parmingguota, tapuji ma tuhata, parhite edde nomor 20, ayat na parjulu sahatu ayat na batuluhon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tungbohama pamalosu di saluhut denggan ni uhum ni Jehovah Tuahu, surduk konok kudo panginuman parhatuaon tugidjang, jala pajujuwok kudo gowarni Jehovah. Haleluya. Ale Tuhan debata amani saluhut parasi ni rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat rodihau na pinarsilang. Saitu pahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margugu hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami di akkasi taonon, asa marsangap goarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot toddi porbadia marhite-hite hami. Amen.
Tangihok kamuma patik ni debata, patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang siuluan, dia do lapatan ni oddo, ikut dihabiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsobba tu sobbaon, manang tuganaganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi uluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jadi dang jadi pos roha di ugasan homitan, atong rak mangido gugu mahita tu Jehovah debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hopar patitmi. Amin. Tapauduk bema rohatta, tatopoti ma dosa tanagudangi tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata pergugu naso hatu dosan jala amanami, hujau hami dogoarmu nabadiai, ala na tergugut hami marningot dosa nami, sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jalana hehe sian namate, namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi maroham di hami, sai patok tong ma di hami roha hamauleateo tuho, utod di perbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak doho toddi parbadia. Amin.
tong tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuahu asa mangolu toddi muna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata na ditotopon gabe turpuk di minggu sadarion ima na dienet sian buku raja-raja na paduahon biddu 2 ayat na perjulu saha tu ayat 12 2 Raja-Raja 2 ayat na perjulu saha tu ayat 12 tajahama mersika soring Hananai ni si Elia dungi uju naing alapon ni Jehovah si Elia tu banua gijang marhite sian haba-haba mardalan ma si Elia rabdohot si Elisa sian Gilgal dungi didok si Elia mamandok si Elisa wa tinggal somaho ainunga disuruh Jehovah Allah tu Betel halainin na si Elisa ma songot sitong na mangolu Jehovah mangolu dohot hosan nasatupa tadi konok puho jadi raptuat mana sida tu Betel dungi ruar masisean ni panurirang akkana di Bethel maddapoton si Elisa didok na sida matu ibana atehe di boto hodo naing buanon ni Jehovah Tuanmu sadarion sian labungmu dunginin na ibana ma ahu penung ahu boto sip mahamu dunginin na si Elia musetu ibana wa tinggal somaho ale Elisa ainunga disuruh Jehovah au tu Jericho lain na si Elisa ma
songo sitong na mangulu Jehovah, mangulu dohot hosam, na sutu patali gonok buho, jadi rasahat na nasida Jeriko. Dungiro masisean ni panurirang akkana di Jeriko maddapoton si Elisa, ninna nasida matu ibana, atehe diboto hodo na naing buanon ni Jehovah Tuanmu sadarion sian labungmu. Dunginin na ibana ma, ahu penung ahu boto, sip mahamu. Dungin na si Elia mo sa ito ibana, tinggal somaho, ay nung nga disuruh Jehovah au tu Jordan, ay na si Elisa ma, songo sitong na mangulu Jehovah, mangulu doa pasang, na sotu patali onok buho, jadi rahmat dalam mana si dua. Alay 50 halak sian akkasisean ni panurirang mardalani huhut jongjong maddaw-daw. Na 2 panurirang ipe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi si Elia masak kesapena, disorpi mai jala dilibas sotu ai, jadi tolak mai tujet dulu. Laos ditarik api nasida na 2 mai mardalat di namahia. Jadi dung tari parnasida ninna si Elia ma tu si Elisa. Harupangido masian ahu manang ahalomoni roham mahenok kutuho. Tagan sorodo pe na mangalap au sian labungmu. Dunginin na si Elisa ma. Ikon silopit 2 nian siat todim songgop tuahu. Dunginin na si Elia nadok-dok situtudo nian pangidomi. Alai molo didaho au tarboar sial lambungmu. Saina songgok do songoni tuho. Alai molo saidaonmu dang songgok. Jadi adorang merdalat do penasida huhut makkatai idama. Roma sada hureta api dohot akka hoda api manirang nasida na 2. Manaik tu banua gijang ma ia si Elia marhite sian haba-haba. Alai dung di dan Elisa songoni jauh-jauh maibana. O dama, tugas dohot akka jolma marsi pahutulan na doho. Dungi dang diida baibana, laos dibuat ma ulosna jala diribahi bola 2. Ido yang gosahatna, martua do akka natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tahatidakkon ma hapor siautai, songon na hinatidakkon ni dongatta sa hapor siaut di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di parbadia at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal doy mana di hau pinorsilang, na duat tubanua toru dung ditanom,
namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pergugu na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Dikting masa di Minggu Estomihi 14 Februari 2021. Tema Minggu. Goar ni mingguta sadarion ima Minggu Estomihi loho tema. Naposo ni debata nasatia. Waduahon. Dakdanak nasorang. Di hari Selasa Sia Februari 2021 di basa-basa ahot tuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga ni Amatta Jansen Gabe Lubang Gaol Inata Juli Fianni Boru Pangkar Inganan Jalan Raya Pitara nomor 25 RT 4 RW 10 Pancoran Mas Depok Nir Sadaopat tolupitu Laodikia Toktongma di bagasan hahipason dak danaki nang natoras nabe nabatuluhon padidion nabadia di hari Minggu 14 Februari 2021 di permingguan pukul 7 manogut patupau ni huriatta do padidion nabadia tu walu yanakon ni ruas napaupaton ruas nataba mamuka Minggu sadarion Minggu 14 Februari 2021 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama ima keluarga dia mata New Yerman Simajutak Inata Desti Emawati Boru Tapu Bolon Rabdohot sadadak danak nasida Rosian HKBP Nagabayu Resort Hutabayu Raja Inganan Perumahan Pilla Alam Susukan Indah nomor 2A RT Tolu RW 2 Bojong Gede Bogor Nir Sadawalu Siatolu kelompok Efesus tas surat masuk kelompok Efesus Sasitongna masuk kelompok 10 Getsemane. Napalimahon berita habot niroha. Sada na di hari Kamis 10 sada Februari 2020 sada nunga marujungolu inatta Purnama Boru Bardede umur 65 tahun. Nani habaluhon ni Amatta Armidal Gultom. Kemudian di hari Kamis 10 sada Februari 2021 di TPU Kali Mulia Tolu. Inganan Jalan Rawageni RT Tolu RW 2 nomor 30 Tolu Ratu Jaya Cipayung Depok. Nir 45 52 Laodikia. Napa duahon. Nah di hari Jumat 12 Februari 2021 nunga marujungolu Amatta Lodewik Gultom umur 70 tahun. Nani habaluhon ni inatta El Boru Tapu Bolon. Kemudian di hari Minggu sadarion 14 Februari 2021 di TPU Kampung Kandang. Inganan Jalan Sokatolu nomor 12 Depok.
Nir ono pulutolu Philadelphia. Tuhat tama na mga puli keluarga na marsita ono ni. Bagian 6. Badan Karitas HKBP Depok Sada. Di hari Selasa 10 Februari 2021 pukul 10 siang patupaon nado rapot Badan Karitas. Pinangido tusude pengurus dohot anggota Badan Karitas asaro maddohoti parrapotoni. Tiktingoma nagabe udangan rapat. Napapituhon Sinode Distrik di hari Kamis 10 Februari 2021 pukul 8 UIP patupaon nado Sinode Distrik 20 Deboskap maringanan di gereja. Napawaluhon Kompen Pendeta di hari Kamis 15 Februari 2021 patupaonna do Kompen Pendeta Distrik 20 Deboskap maringanan di HKBP Citra Indah Jonggol. Napasiyahon rapot dewan-dewan perhalado parartaon dohot pendeta resort. Di hari Selasa 10 Februari pukul 10 UIP patupaon nado rapat dewan-dewan perhalado parartaon rap dohot pendeta resort maringanan di konsistori lantai 2. Napasapuluhon seksi remaja dan naposo. Di hari Sabtu tanggal 20 Februari 2021 pukul 10 UIP patupaon nado bona taon remaja naposo HKBP Depok Sada marhite live streaming YouTube HKBP Depok Sada. Napasapulu sadahon seksi sending. Di hari Selasa 10 Februari 2021 patupaon nado rapot pembekalan dan perkenalan pukul 10.04 maringanan di GSG lantai sada pinangido tusude pengurus dohot anggota seksi sending ro maddohoti. Tiktingon ma nagabe udangan rapot. Pasapuluduahon duksipul tikting tabegema panorangion sian panitia bonataon remaja dan naposo HKBP Depok 1. Tikting naso jinahahon dohot barita parhepekon tajaha malembaran warta na pinarade ni huria dohot marhiti WA grup di kelompok pertanya tabi. Songonima tikting masa di huriata di bagasan minggon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai tahu sangap di goarna. Shalom, selamat hari Minggu. Salam sejahtera bagi kita semua, serta syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena kita masih diberikan kesehatan sehingga dapat berkumpul di sini bersama untuk melaksanakan ibadah Minggu. Terima kasih kepada Amang Pendeta Bornok Sihombing dan Amang dan Inang Sintua Parhalado yang telah memberikan saya kesempatan untuk menyampaikan informasi mengenai perayaan Bonataon Remaja dan Naposo tahun 2021. Perkenalkan, saya Devi Lastriana Lumbantoruan sebagai perwakilan Panitia Bonataon ingin menyampaikan informasi tentang perayaan Bonataon yang akan diadakan pada tanggal 20 Februari 2021 pukul 5 sore. Tema Bonataon yang kami angkat adalah Unity in Christ yang diambil dari kitab Roma pasal 15 ayat 5-7. Makna dari tema ini adalah mengingatkan kembali kepada remaja dan naposo HKBP Depok 1 bahwa kita adalah satu di dalam Kristus, sehingga penting untuk terus memelihara hubungan yang rukun satu dengan yang lain di dalam persekutuan. Sehingga setiap remaja dan naposo HKBP Depok 1 dapat sehati, sepikir, satu tujuan,
serta mampu saling menerima satu dengan yang lainnya dalam kondisi apapun di Persekutuan Remaja dan Aposo HKBP Depok 1 demi kemuliaan nama Tuhan. Dalam perayaan Bona tahun ini akan diadakan lomba virtual, yaitu seperti kuis online. Untuk info lebih lengkap mengenai kegiatan lomba virtual dapat dilihat di akun Instagram remaja @rhkbpd1 dan Naposo NHKBPD1. Kami mengharapkan partisipasinya dalam kegiatan perayaan Bona tahun kita tahun ini. Karena kami tidak mengikut sertakan jemaat, melainkan hanya pelayan dan panitia yang dapat hadir secara langsung ke gereja. Untuk teman-teman yang lain dapat menonton dan mengikuti ibadah perayaan Bona tahun secara live streaming melalui channel YouTube HKBP Depok 1. Sekian informasi yang bisa saya sampaikan. Kurang lebih mohon maaf. Stay safe dan tetap patuhi protokol kesehatan. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Pada nauli orang dulu bahon nang pola mabiar di goluki nampe holong dalam si boluso rodo hati urut sian langiti kadung halu bahon ado manogihon ado mangodihon kadung halu bahon ado margo goyhon kos marohami wadan nauli orang hulu bahon idomu silas marohaki ondong langdongan dan terbangasaho olah Tuhan Yesus aporusaki adung sohalu bahon ado manogihon ado mangondihon adung sohalu bahon ado margo goyhon kos marohami sabu maluhut ngahangalu doki arbege maso arani Tuhatu naposo haposan momototusi adung sohalu bahon ado manogihon ado mangondihon sohalu bahon ado margo goyhon kos marohami naudi orang dulu bahon dan pola maria rani ngoluki nampe holong no dalasi bolusa Odo hati uron sian langiti
Tung sohu halukahon, ado manogihon, ado mangondihon. Tung sohu halukahon, ado margogoihon, osmarohami. Dami ni di batana sumurung sian saluhu naroham. Imana mangaramuti ati-ati do pikiran munam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Dihamuna do nga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatani di bata di minggu estomihi sadarion. Ima natar surat di buku 2 Korintus bidu 4. Mamuka mensian ayat sada satu ayat onom tangyo kamuma hatani di bata. Ope ala nang hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnalu jahami sadok hutulakon hami do akka nabuni akka siletonoton aidang marakkal hami jaladang marlahok kubek kami hatani di bata hasitongani do hupapatar hami gabi jongjok kami dadaon ni rohani salu na jolma dia dopan ni debata jalan molo tung tertutu barita nauli na hujami taho kami diakka nalahumago de tertutup ai di babitung debata ni portibiodo pikiran ni akka na soporsea asa unang na sida dipatiur sodang ni barita na uli nataringo tu hasangapon ni Kristus natardok suman ni dibata ay dada diri nami hujami tahok kami Kristus Yesus Sidon bahwa ibana Tuhan alay na po sumuna do kami ala ni Yesus ay di bata na madoko marsino dakati urone siyak hakulumuni ibana do patiuru kon rohanami pabisar parbinotoan disangap ni di bata na di bagasan bohi ni Kristus ima sahakna diamuna donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus masay menarik do tema ni mingguta sadarion paingoton akan aporsiaing paingoton saluhutna ima halak naong majalo padidion nabadia naong majalo Yesus gabi haluau di ibana di dokte matama sadarion naposo ni diwata nasatia naposo ni dibata nasatia di zamano dia makadonga sahapor siam nunga masay maol mangalului halak nasatia ngabakol dapot tita di partikyanon jolma nasatia hapeng hasatiauni sudidu hita maboto nilai yang sangat tertinggi. Hasatiauni sifat karakter yang sangat berharga. Berharga di mata ni jolma terlumo bima dia dopan ni debatan. Nalomo rohanya kanapo so halekna nasatia. Jalaido pos nirohana. Jalaido dilului jolma
generasi muda bukan lagi soal gantengnya, bukan lagi soal cantiknya, bukan lagi soal pekerjaannya, tetapi adalah kesetiaan. Aidang bui arta, dang bui jabatan, dang bui hagat tengon nai, mabain kebahagiaan. Tetapi unsur salah satu kebahagiaan itu adalah kesetiaan. Alania kana po soduli hamu mahalak na setia mah. Unang tertipu hamu ala gateng. Unang tertipu hamu ala cantik. Tetapi lihatlah nilai. Karena manusia merindukan kesetiaan itu, Tuhan juga merindukan kesetiaan. Ai halak na setia itulah orang yang bertanggung jawab. Mulut jahape di kamus besar bahasa Indonesia, nang di bahasa di Alkitab, di Padan Narubi, di bahasa Ibrani dan bahasa Yunani, penekanan kesetiaan itu adalah yang sungguh luar biasa yang kita lihat. Yang Tuhan inginkan, kesetiaan itu adalah kepatutan, kesetiaan itu adalah ketaatan, kesetiaan itu adalah berpegang kepada apa yang diucapkan. Ditiup hatana. Itu benar sih kasih tua-tua molo horbo sitio pun tali nama. Molo jol dia makadungan ahma sitio pun hatana. Dia makadungan sahapor siau di bagasa turpu tahun. Mengapa tema ini diajak orang Kristen, naposo, hamba Tuhan harus setia? Sebab sifat setia itu sangat memuliakan nama Tuhan. Dan kesetiaan itu yang diucapkan oleh Paulus adalah menunjukkan dirinya berkepribadian takut akan Tuhan. Alan itu dia makadonga sahapor siaun. Kita selalu hukna diajak do di bagasan turpu tahun di tema taina keng asa halak na setia kita. Alam sayar gadui di dongat tajolma tarlumobi mah dia do paniti mata. Atau ahado upah, ahado tabuna molo halak jolma na setia. Na tabuan upah ni halak na setia. Orang yang setia kepada temannya juga upahnya sungguh luar biasa. Apalagi bagi Tuhan. Wahyu 2 ayat 10c. Upah orang yang setia adalah dia akan menerima mahkota kerajaan Allah. Jalo ummu nama tupal hanguluan nasaleleng nilelengna. Mololan sianare kami si luar biasa do mendiskusikan tentang kesetiaan, tentang mengikut Tuhan, tentang kehidupan, sehingga lansia tidak pernah lagi berkata kami sudah tua. Anggunare kami si sudah lansia mando ikom marperbui do pinasida, ikom mangula do pinasida, bahwa mereka berkata bahwa lansia juga sangat berguna bagi bangsa, bagi Tuhan. Lausido nang turpukta sadario. Asa ubani halak na setiai idaut tama di pangukapo 2 ayat 10 jalan muna matupal hanguluan nasaleleng nileleng na. Jalatai dia makadong sahapor siyaw di buku tanabadiyaw. Jadi situng tahila laru pani halak na setia dangadong pergumulan na. Justru di dalam kesetiaan itu dibutuhkan. Di jol mana di portibio dia makadongan justru akan nasetia itu gudang dia dopi hamaolon. Tai dari di buku tanabadiyaw bere kamu ma si Joseph. Bagaimana perjalanan rencana dan kehidupan Yusuf itu. Pola dulu 32 tahun di mana tersiksa. Di bagasan penderitaan ima muka akka hosom sian haanggina abangna.
nang sian akka panggonggomi, nang sian akka donganna. Tetapi karena kesetiaan ia kepada Tuhan dan dia takut kepada Tuhan, sekalipun banyak godaan, sekalipun banyak ilah-ilah lain menggoda supaya meninggalkan Tuhan. Isemahamu, isemahita, mampu 32 tahun, dipalili-lili, diicahi, dipitnah, siapa kita mampu? Alai bahwa Yusuf itu sadar, tetapi justru penderitaan kemelut itu karena dia setia, apa upahnya? Dia menjadi orang nomor 2 di Mesir. Koni dong. Padidangi otot. Padidangi otak ubay neko setia hita. Jalo otak dopi upah. Bere kamu ma unakola bawa. Bere kau masih Rut. Bagaimana pengalaman Rut dalam berumah tangga? Bagaimana pengalaman hidupnya? Bere kamu ma boru-boru nasatia si Rut, nasian naso sa ugamo alaisan moa pro ibana alai nong marumah tangga. Nunga mate si matuana ima mate yan nang suamina yanakon ni si Naomi. Tetapi justru si Naomi berkata, pulanglah engkau ke sukumu, pulanglah engkau ke daerahmu. Karena enggak mungkin lagi kamu mendapat suami dari anak saya. Karena aku juga sudah janda, mula mahoinang. Tetapi terlihatlah harga mutiara yang luar biasa itu. Kesetiaan itu, kata Rut kepada mertuanya, Tuhanmu lah Tuhanku. Bangsamu lah bangsaku. Turiyaho ihutonokku doho. Itu benar Tuhan Yesus. Moro haposakko dinauti. Haposamaho nang dinabal. Jika engkau setia dalam perkara kecil, aku juga memberikan perkara yang besar bagimu. Idahamu masih ruti tidak bakal dengan sahapor siya. Anggo siya kajol maun. Nao tuan maite. Tetapi karena kesetiaan itu, karena dia sadar kesetiaan itu adalah bagian takut akan Tuhan. Bahado di ujungnya, sian sibuione, sian rahim daripada Rutlah Yesus Kristus. Sepino parnama marhide siboas. Ala parhitianna di pasahat di patah. Tidak donang songoni si Job, tidak donang si Daniel di baktan badi bohado kesetiaan nasida, jalai do benekut tema tau dia makadonga sahapor siao. Di Job 42:10 si lopi do jalo omu upam arani parsitu tomu mangyutut di bata berlipat ganda. Alinak songon nama ngatala si atom di sidi alang turis siak mengikut Tuhan. Izinkan proses, izinkan Tuhan berproses. Berapa lama? Jangan tanya. Tetapi tahan. Sebab Paulus berkata, orang yang setia, semakin dia setia, semakin akan dibakar. Lampor sea hita tu dibata, ikut lem gudang maha maulon. Alai tujuanna, ala sasongon, tarida, ima kemurnian ni kesetiaan itu. Bainido di tema tahun asa. Masai arga situ tuh penghormatan di kesetiaan ini, masai ulik hubungan jalan dipersiapkan debatado upa tuakana poso nasatia. Alanya makadongan arong si pergumul hono tahiado adong sada halak Indonesia mulak sian Amerika kunjungan di mana rupani songon wisata. Apa di kapal baju mana? Pesawat sian Amerika to Indonesia. Jadi singkat cerita, mercerita ama tau do hal Amerika ala tugas tong di Indonesia. Disukun hala Indonesia mo tu dia roh di Indonesia. Merua ang karejusan onom tau lubiau nang karejo di Indonesia. Tarsong Allah to kal Indonesia mercerita mana sidang. Bahkan di ibadah berjuru bahwa saya juga anak Kristen beribadah di gereja di Jakarta. Nina ala Amerika ima. Singkat cerita di cerita nasida
di suku kal Indonesia. Apa kesanmu selama 6 tahun ini di Indonesia? Ahmadu ala Amerika. Kesan saya selama 6 tahun di Indonesia, sepanjang Indonesia tidak setia dengan perkataan dan perbuatannya, tidak akan maju. Orang Indonesia berjanji, orang Indonesia menyatakan rapat jam 10, datang jam 11. Orang Indonesia berkata jumpa jam 1, datang jam 3. Sepanjang molor-molor, tidak setia akan perkataan, tidak setia dalam hal, tidak akan maju bangsa itu. Gabi sikma amatai. Songonido gereja tom. Songonido hita di rumah tangga. Songonido di bangsa to. Sepanjang kita belum setia akan perkataan dan perbuatan, akan tidak mengalami kemajuan. Hidup benadio dolhon di bagasan estomi ion asa partano batuatta imah akana poso na di batahita saluna ikon na setia mahita di par rumah tanggam, setia di bakobasio, setia nang di akka ulam. Ido beneban molo hitara pola tapak kesumpah alai marjaji asa marjaji do hita nang di ulam di hatani di bata marjaji do hita nang di par rumah tanggau marjaji do hita nang memboni anak kota marjaji do hita dalam segala hal di dalam di perjanjian itu dibutuhkan mana kengani ima kesetiaan alani ado piga hal nana idota seturbukom siang uduhonota na pinasani Apostel Paulus. So na poso na setia dari opani debata di dokma di ayat sada. Dang marna lu jahami. Maka tahu kami tidak pernah tawar hati. Gudang dohana mundur, gudang dohana tawar hati ketika menghadapi sebuah konflik dan persoalan dan kemulut. Alai dia jari si Paulus madi bagasat turpuk tahun. Asa unang tawar hati akan aposo ni di bata. Unang marna loja. Alai di paingok do ima songon di do di si songon pangasini di bata may dihita. Dang marna loja. Tidak pernah capek. Asa akan aposo ni bata unang adong mabiar. Jangan pernah tawar hati dalam segala hal yang akan mau dilakukan. Jalingo tamuma hatani situ tu ada madohi. Horbo do loja, lupu do mate. Walaupun kerbau itu begitu capek membajak, tetapi umurnya panjang-panjang. Tetapi lembu tidak pernah bekerja, tapi umurnya pendek-pendek. Hidup benedok, horbo do loja, lupu do mate. Ido si Paulus dang marna loja, jangan pernah hamba Tuhan naposo ni dibata pernah berkata dalam hidupnya, capek. Unang adong sakita o mado loja neyang. Karena begitu Allah sumber segala kekuatan. Liliu dibatado gugu dia kana posona. Jadi itu ngarong mado loja ibana mengulako pakobasyona sepanjang masih ada waktu. Berbualah sepanjang masih ada waktu, karena Tuhan akan memberikan sumber kekuatan bagi kita. Alai halak nama saya mabiar luca, mabiar mengulahon, bagaimana Tuhan akan memberikan perkara yang besar baginya. Buhama ho gabe naik jabatanmu, nageleng do pedele tuho dang mabiar, nageleng do bihonga dang diulah hoko. Bagaimana memberikan perkara yang besar? Itu benar Yesus molo haposa mulu diulah hoko san nageleng dang marna luja. Dibereng pimpinan imam mampu semakin naik, lem dibereng kemampuannya semakin sehingga sampai ke puncak. Ilo benedok si Paulus naposo na setia dangolo marna loja. Jangan pernah merasa capek, apalagi kita generasi muda. Jangan pernah merasa capek, karena Tuhan akan beri kekuatan. Alai ulahumma. Tetaplah jaga kesehatan itu toh. Unang gabi 24 jam sehira. Road mana songo masih dah songo ni. Karena Pak Pendeta bilang jangan pernah capek dak songo ni dah sotung gabi las torus samurak kamurum bamarsai balas mate matong. Bukan, tetapi jangan pernah berkata capek. Lakukanlah sesuai dengan
tugas dan tanggung jawab. Napaduakon, naposo ni batana sa tiya songon nanidok ni si Paulus di ayat 2. Didok sa dok kutula ko kami do, dang adong dihami akal-akal. Tidak licik. Ino halak na setia. Bulus ni rohana, iko bulus unang adong licik. Harus dapat dipercaya. Kelemahan orang Asia adalah licik, tidak dapat dipercaya. Ino beneduk Tuhan Yesus. Adong de leon, ima, natulu. Adong de leon, nasada. Adong de leon 10. Alay nasada, ditabunihon. Ujung agape di calo, dibuat, dibut-but. Tetapi yang 10 itu diberikan, justru dia dipercaya. Diberikan sehingga semakin ditambahi. Halak na licik, halak na semanga kalakali, dan lilingi mardongan. Paling ko 1,5 tahun, 3 bulan, alicik di tang budi percaya. Hola nama kali do kerja ni. Orang yang licik tidak akan lama berkawan. Apalagi di hadapan Tuhan. Tuhan juga akan membuang dari gereja, membuang dari negara ini. Hati-hati. Unang arong akal tabi kiri. Itu adalah pekerjaan busuk. Alai kota padau dua kalakal. Songon naposon di batam. Jangan katakan ini adalah kesempatan. Karena iblislah berkata seperti itu. Digoda si buli siham. Ada kesempatan dalam kesempitan. Maka kali gak belici. Tetapi ingatlah itu membuatmu terjerumus. Karena Tuhan maha tahu. Diboto atas amido. Itu dia mengalahkan. Diboto rohom, itu dia ho. Karena mereka justru kepemimpinan itu tahu kemana kita melangkah, tahu sampai sejauh mana yang kita lakukan. Sehingga jangan pernah ada licik. Alai kod boy mehita dihaporsiai. Iko boy do hita dihaposi. Jika dikatakan okora dihitana 2 doda hataon. Beko dihamna 2 mato. Songoni dalak bata off diri kok mon ya. Hanya kita berdua ini yang sudi maboto, sudi cerita, dan minum itu dia dicerita. Jika kita mau berkata off the record, berarti mereka berdua suami istri. Una beton do istri nakam maboto, do suami nakam. Jangan, iko itu, iko kaposan ma. Unang sudi do dihatapi iko kaposan, beri sudi iko kaposan. Napatuluhon di do si Paulus. Naposo di bata na setia ima dang marlau hata ni di bata. Dihatau. Ala memang hak apostolon ni si Paulus dipertanyakan do di Korintus. Ala godangnya kanamalo di halak Yahudi, ala niya godaan-godaan termasuk kecanggihan niya teknologi nang aka ajaran-ajaran sehingga apostol Paulus dipertanyakan tohonanna. Jalido perkara na nedupan ni si Paulus. Perkara nedupan di mana? Bahwa ha apostolona tohonanna ha panurirangonna dipertanyakan do di bagasat trupukon. Ala memang telu di mana makamar jamita tuaka panurang payang pergap-gap akan masa di si. Alai ala ni kesetiaan ni manai bahwa dia mampu walaupun dalam hal perkara kecil uang dan songoni dia kapangalau nang dia ka perkara-perkara so dia be taidama. Anggo sian baritai heirana dipertanyakan do hidup benda masih menarik do jamita ni upi Dr. Justus Jobbing jamita humma parangemi ma jamita jala jamita mah nguluon lapatan nah si mulai do upi Dr. Justus supaya tidak akan lama orang akan sadar siapa kamu. Walaupun orang-orang pertama-tama membencimu, walaupun banyak orang menghinamu, tetapi ketika kamu mengkhotbahkan khotbah yaitu parangem karaktermu, botoon namaho isi. Ternyata Paulus ketika dalam hal itu, perkara itu, nang pedi mulanai sehera dipertanyakan, alai ala tongamdo katani di bata. Ala parangena marhita tadi bata, ala dang marlauk di baik kata di bata, sehingga mereka menyadari yang benar-benar setia adalah Paulus sendiri. Ang wakana sing nei bahwa nasal mekel doto,
holan asal tebu-tebu, holan asa labu si pareonna, holan asa papurum-purupun. Bahkan itu hebat nato, mamulu alai gurang do songoni, mulu bui do ruas bui modum di gereja bagi camita, banu hebat deh, puji syukur mato, lapatan ni jauh pingamol murum, rafola bangun di gereja bui murum. Alani dia makadong asaha porsia. Di igil trupuk todo tu hita memberitakan Yesus Kristus adalah puncak kesetiaan. Hola Yesus donata ida kesetiaan ido beneduk si Paulus. Naing ma songo Kristus Yesus parohamuna. Ikko songo Yesus do parohota asabu hita sitia. Molo nasing nedorang. Atong ikut tarida meta lam sitia marrumah tangga. Unang arong bibigiu be ruas ni hakabibi napa nirang-nirangon. Unang arong tok kami. Dangarong si bahote. Dangarong poligami. Dangarong bigyo terus ni hakabibi ima panako na holan na mga kalakali. Dangarong bigyo terus ni hakabibi ruas ni debata ima na holan. Ima na kaningani. Nagami holan mamikiri licik di bagasang uruna alay taingok ma. Apa yang Tuhan tuntut dari kita adalah kesetiaanmu. Ahado nani ikil ni inatta, nani ikil ni amata, nani ikil ni dongan adalah kesetiaan. Karena kesetiaan itulah mutiara yang sangat berharga. Nah, so boy di tuar portibon atau setia mahita. Mau di kosonari ketemu nung jam 10, ikut tamu jam 10 unang longgar be. Unang gebe rohamu jam 2. Dan banyak alasan. Alasan apapun itu tidak akan masuk akal. Tumagodo itor sebelum pertemuan ini manang satu ngajum maabah sajum mate arung songonon daripada berjanji jam 11 alai ro jam 2 ro jam 3. Ingat, tidak akan dapat lagi dipercaya. Alanido di bagasat turpu tom asa khobarme gabi halak na bonar na sitiita terlumobi generasi muda. Hari ini hari Valentine Day, hari kasih sayang. Gak apa-apa, nanti sambil WhatsApp kirim, tapi taruhlah kesetiaan di bawahnya. Engkau setia mencintai saya, engkau setia hari ini pacarku. Enggak masalah. Pacaran juga Tuhan izinkan, tetapi pacaran yang terang Kristus. Bahwa generasi muda bagus berpacaran. Berpacaran itu kita anjurkan supaya dia tahu mengucapkan kasih sayangnya, mengucapkan bahwa Tuhan memberikan naluri bagi manusia, naluri kasih sayang, tetapi harus di dalam kesetiaan. Hari ini hari Valentine Day. Ucapkanlah kepada mama hari kasih sayang. Ucapkanlah kepada bapa hari kasih sayang. Ucapkan kepada opung, kepada siapapun. Nanti di rumah masing-masing merayakan Valentine Day dalam keluarga. Ternyata hari ini hari kasih sayang yang apa? Dan kita harus setia. Masih pelukan matong rumah tangga. Na pola hona korone anggo sa rumah tangga do. Ale unang tunasing. Hona tu keluarga ma. Alani secara kusma dihamung. Nama bon anak komuna terdidik. Tuhan mengingatkan. Tuhan mau memberikan tugas dan tanggung jawab. Marpada kam nuaing diadopan ni ruas ni huria nang di debata. Atong moloi buat kamu dak danak nanang sididio ni. Asa songokatan situ tua dwi. Salamat dasor sega luhutan. Iko kata hono muna do songo tanggung jawab muna iko boy do hamu malim. Iko boy hamu padita tu dak darai. Iko boy acara muna martangiang. Iko boy acara muna hatan di batang. Katekisasi itu adalah bersumber dari orang tuanya. Iko kamu do maka tahun ini di 5 Musa biduonomi ayat onom satu isia. Ulang-ulakon ninna do. Dak bosan. Musa berkata harus diulang-ulang karena otak manusia paling sedikit 20 kali diulang akan lengket di otaknya. Songoni do atan di bata. Ikut diulang-ulang dui. Lau memudai pe unang adong madok da tua-tua alu jawab tidak pernah. Bagi Tuhan itu adalah kuncinya mengulang-ulang. Ketika diulang-ulang laos lokot mai hatan di bata di ibana. Atau keboy mahamu songo guru mengajari. Apalagi di masa ni daringon. Mulu daringon bah ngagabi orang tua na yang guru. Songo ni baru pani suya belajar kimia, kona ajar sama kimia. Suya belajar fisika, kona ajar sama fisika.
Karena masa daring ini adalah diingatkan orang tua juga harus bisa menjadi guru. Di teknologi, di corona ini jangan kita lihatlah hanya badainya, tetapi mengajarkan orang tua menguasai teknologi, menguasai ima ku guru do kanatoras. Ku boy do guru tu anakonna nampe ku marsiajar sonara hita. Memang kosongoni do alani kondisi supaya anak kita hidup di dalam Tuhan dan mereka bertumbuh dan mereka bisa menjadi anak yang menyenangkan orang tuanya dan menyenangkan Tuhan. Atau kamu mahatan di bata pundasina. Hatani di bata ma ima songon nata surat di poda 22 ikut katani di batado gawi pundasini hanguduan na asa manguli mana di bagasak katan di bata. Amin. Marta yang hitam. Moliate mariho ale Tuhan de bata marhiti hatam na badie na paingotok kami asa totok kami Tuhan na poso na satia di dongan nami jolma tarlumobi ma Tuhan di adopam. Totong ale Tuhan arga situtudu Tuhan hasatia uni ido na marga di gilho sia kami. Songon ido nang di parrumah tanggaon ido na marga Tuhan molo satia kami sahat tu na saurma tua sa ni ima Tuhan diupah ni hasatiau ni tuppal hanguluani. Asanggia ma Tuhan dapok nami tuppali rodi saliling ni liling na. Ali Tuhan de bata songoni ma nang dia kapak ko basenuriam pasu-pasu Tuhan. Nang dibagasan las ni rohanami Tuhan nang jumolo Tuhan las rohanami. Ima dilio ko Tuhan. Saya danak poso-poso di keluarga ni amanami Jansen Lubanggaul inang boru si pakar. Asima rohama de Tuhan, pasu-pasu madak dana ki Tuhan, gabeda dana las niroha. Di dalam pertumbuhan na sempurna, songoni na torasna pasu-pasu. Nang di bagasatiko Tuhan patupan ni huriam do Tuhan, ima padidio na badia tu walu halak Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan akka, yana kominang na torasna Tuhan. Nang las niroha nami, nang las roha nami Tuhan, ima ruas ne baru, amanami amang 5 juta inang buru tapu bolon naro sian hakabipi nagabayu resort hutabayu pasu-pasu manasida gabi ros na burju Tuhan di huriamon jala di bagas tikot Tuhan marhabu niroha kami di huriam Tuhan di bagasa minggon nang jumulu Tuhan di alapo ima inanami purnama boru perdedi umur 5 tahun nah hinabaluhon ni amanami amang gultom. Omale Tuhan na mga lehon apul-apul tu keluarga. Songoni ma Tuhan jumulo di alapo amanami amang laudik gultom. In nanyabalgon ni inang buru tapu bolon. Toto male Tuhan hona mga pulisu di keluarga akapino para Tuhan. Jala di bagasat sadari umat Tuhan ima paujungon na jaka ulaon nang manuaton amanami tungana para satu kinan. Ali Tuhan de bata songoni manang dia kapakubasin ni huriam jala totong ali to pasu-pasu nang dia kabona taon ni akka si Tuhan pasu-pasu saluhuna nang akka dewan nang songoni pe diaka ulau pakubasin ni huriam ni distriko. Ali Tuhan de bata nang songoni marus ni huriam na marulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa minggu Tuhan pasu-pasu mali Tuhan Yesus Kristus liromu gacang ni umur. Nangali Tuhan na bunon nami di bagasat tayang nami natongo di bagasan parsahiton. Asiru marhamali Tuhan markita ngamu na badi apeonomu Tuhan. Tua karuas ni huriam na di bagasak kagaleon. Amanami amang situaji pa saribu erpanjaitan mesihan a simajuntak nyonya tambunan boru si pautara a ner sirait hengki tampu bolon Debora si manuk kalit. Asimaro hamali Tuhan. Apehon matangamu na badiyei mangalehon hamalumon. Peut matuhan say sa pamatang na tanggal so dihilala. Ali Tuhan de batamar hiti ansin roham. Dangadong nastar patupaho Tuhan. Sa ilihonomo ma gugune baru. Nang dia karus ni huriam ali Tuhan na mga dopi akahamaol betar lumobi ma Tuhan ala ni koronaon. Adong Tuhan na naterpapar Tuhan asiroham leonom gugune baru. Jala molo pili Tuhan marhiti akan nama saon de nomo marihami saluhu na ima majagaho diri nami marhiti ploto kesehatan nabi nain ni
pamareta nami asa ku ulau kami Tuhan do denggan. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asima roham leono mu bisuk di pamareta nami, lako mangulahu salu nenang aka masyarakat pe Tuhan asa marhite holong ni rohami Tuhan di bangsa nami nak kami salu na Tuhan hatok ma salpu kopi sapulu siao Tuhan nungalu cahami Tuhan di bagasan na piga-piga tahun Tuhan alai di gilhodo siya kami nang pe Tuhan akanama saya si tahun ini asa tok kami Tuhan setia dia dopamu tung somere dohami Tuhan mamuji do marsobat wakka ilah di batana akana asing alai hola Yesus Kristus do Tuhan nahu apor sehami nagabi hangulua do halua di hami pardosa na gudang do hami ali Tuhan di batang urasi mahami seni Tuhan asa beria hami dia dopamu jalama Tuhan tang elet nami muliate madiho amen. Mare demeta laos tapasa mapiliatta. Ikon hobas mangurupi angkanagalei jala burju makobasi sono Tuhan lai yun masinonda iloni igili Jesus tatong masinonda anondang doa tutup kadong asaha porsiaon di bagasa tikyon masuk mahita tu acara padidion nabadia tapaho marohata marede mahita sabuke de nomor 146 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 nong jongjong ma natoras ni dak dana nanang terdidi. Oh Jesus, like Karini, Lokozo Bozo, Sayo Mama Maligi,
tang yang mahita. Alia manami na di banagijang. Narodo kami tujolo mabuan akadat danakon. Asi maroham. Jala mana sida gabiana komu. Pasu-pasu jala pargugoi mana sida mangiaki hanguluan sogot. Mar hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamok kadongan nama buat dana sididionon. Tangiok kamu mahatan itu Tuhan Yesus. Lako mahamu tulia portibion nin nama doa kasisiana. Podai hamu masaluh bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan goar ni debata ama. Anak dohok tod di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluh nanahutonahon itu hamu. Jala ingok ma. Sai dong anakku do hamu ganuk ari rasa ro ajal ni hasiangon. Manangi sinapor sea dohok ni didi dapotak kanguluan. Alai naso porsea kona uhum sogut. Tangiok kamu ma dohok hatan di batana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong maakkan nama bodak dana tu Tuhan Yesus asa dicama. Alai dipisang akasisian nai manama buani. Jala dong di ida Tuhan Yesus iso goma rohana di dokma. Loas hamu madak dana hirotuaku. Unang ore kamu nasida. Ai diaka si songoni do hara jaun ni debata. Natuturu na hodokot tu kamu. Manang isipe anggo sosongo dana ibana majalo harajaun di dibota dang bongo ibana tusi dungi di hal madak danahi dia peho matangan natu nasida masu nasida atong hati daku kamu majolo hata hapor syate rapamu madok. Atong alusihamu mahatana sukunot tuhamu. Naparjorong di pangido hamu noaing didion akadat danakon tu bagasan nahina porsiamuna alusna di pangido rohanami. Napadua kom biga na olo do hamu mamudaya nak komunom asa diboto jali huto nasida hatani debata alusna na olo dohami. Napatuluhon. Na olo dohamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olo dohami. Atong tapasaha manasida hudul mamu Roma sasalah 7. Ale ejar morata butar-butar. Udidi maho di bagasan ni kuarde bata amang.
Doa tu bagasan ni goreng anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan ni goreng tot di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho dihabok ngo Tuhan rajaon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Josapat Bejalil Tamayoro Udidi maho di bagasan ni guar di bata amang. Doh tu bagasan ni guar anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan ni guar itu di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan di bata maho di habok ngo Tuhan rajaon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Pania Kristia Manurung Hudidi maho di bagasani goar de bata amang. Doh tu bagasani goar anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasani goar itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habok ngo Tuhan de bata rodi saleling nililing na. Amin. Ale Alparo Morata Simanjorang Udidi maho di bagasani gore di bata amam. Doh tu bagasani gore anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasani gore itu di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habok ngo Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Inang. Ya, kepalanya. Ya. Terbalik. Ya, iya. Oke. Ale Ajel Alfredo Jordi Panjaitan Udidi maho di bagasani gorni bata amam. Doh tu bagasani gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasani gorni itu di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habok ngo Tuhan de bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale neka na Penesia nasia na pitupulu. Udidi maho di bagasani goar di bata amam. Doh tu bagasani goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasani goar itu di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habok ngo Tuhan de bata rodi saliling nililing na. Amin.
Ale benaya apila sibarani. Udidi maho di bagasan ni guar di bata amam. Doh tu bagasan ni guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan ni guar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di kabungu Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale misel aruna pangaribuan. Hudidi maho di bagasan yang guar di bata amang. Do tu bagasan yang guar na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan yang guar itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habungu Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat hami akada danako tuho. Jala di jakon hodo na sida gabi anak komu marhiti-hiti padidion nabadia. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham do diak kanatoras nidak danahon. Sai pargugoy jala ajari mana sida manugunogu dak danako tuho. Asarap taruli diak ka arta di harajom. Amin. Mari de mahita los jongjong mahita. Tatangya koma pilihan na tapapungo martang yang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo hararon ni saluhut silekon-lekon na ringgan do naso libason na maliutus. Upasata mi masyan nasa na ito pilihan nami tuho. Say jala may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti asaw parsya kami pilihanom. Pati bunuh raja mo itong atong ani huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami gudang ni silihol-lihom ito kami. Asalam girgirhay madok mo lihat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Elia manamina di banagijang, sai pinarbadia maguarmu, sero maharajam, sesau malomo ni roham di batong sono di banagijang, leho matuhami sareng undungan siapari, si samadu sanami songopane sanami, di dosa ninongan namar dosa tuhami, unak kami tugitu pangujunan, palu amahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahom. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar komadamena tutod di munabi. Horas madihita saluna, selamat hari minggu madihita. Siapa tahu orang dapat foto? Abdi antar berfoto. Kena. Yesus ale so ada Jesús no ale so ada todos ale na sumurungi dia asoloan ni rohaku Tuhan aku sayang si balua nama mosat-mosati nama buliau di sila onoki mangurubiau di hagogo tali Yesus doa ale so ada tulos ale na sumurungi dia